Alors, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. On se retrouve toujours avec une nouvelle vidéo. Il y a elle a des conseils pour la deuxième année médecine avec toujours des aides docteurs. Alors, c'est parti. On va essayer premièrement de parler le système unitaire. La première des choses, قبل ما تبدي كاع تقرا لك تعرف c'est quoi une unité, شنو le système unitaire, etc. Donc l'unité هي عبارة على ensemble de modules وهاد les modules كامل يحكوا على le même intitulé. Et donc, pendant la deuxième année, vous allez, c'est-à-dire aborder واحد 5 plutôt unités. D'accord. Chaque unité رايح يكون عندنا 4 تاع les modules 4 modules اللي هي l'anatomie اللي هي la physiologie l'histologie et la biochimie ou la biophysique. Donc il y a des unités les يكون فيهم la biophysique comme l'unité cardiovasculaire cardio-respiratoire كاين et neuro كاين اللي يكون فيهم que la biochimie comme digestif génital etc. D'accord. Donc هذا هو le système unitaire, ça veut dire c'est un ensemble d'unités وهاد les unités هما عبارة على 4 modules وهاد les 4 modules كامل يحكوا على un même intitulé. Ça veut dire إلا حكينا مثلا على الكارديو ريسبيراتوار نحكوا l'anatomie تحكي على le cœur et les poumons, تروح للفيزيولوجي تحكي على le fonctionnement du cœur et du poumon, تحكي على l'histologie la structure histologique du cœur et du poumon وتاني غادي تقروا معاها كيما قلت les organes lymphoïdes. تاني يكون عندنا la biophysique ou la biochimie اللي تحكي تاني على le cœur et les poumons. Donc دايما يكون عندهم le même intitulé كيما قلت. Maintenant شهمالا le problème تاع le système هو le système unitaire يكون مليح بالبزاف. Ça veut dire منظم يساعدك باش تكون branché etc. Mais le problème اللي فيه هو le problème du temps. Le temps تكون vraiment يعطيك unité وتكون limité في le temps. Ça veut dire que يقولك l'unité الفلانية رايح تفوتها في 5 semaines. Alors في دوك 5 semaines اللي يقولك تكون كملت une fois تكمل يعطوك une semaine de révision ومن بعد كينا دير l'examen directement. على عكس في لا troisième année إن شاء الله رايح يكون عندك لي سومان اللي تقرا فيهم l'unité. Après من تكمل لي سومان تروح directement دير l'examen. Donc pas de semaine de révision. Ça في la deuxième année يمدوا لكم une semaine de révision. D'accord. Donc فهاديك la semaine de révision vous êtes obligé باش تعاود تريفيزي كاع الصوالح اللي شفتهم في l'unité تاعك في هادوك les 5 semaines. Donc تسالك لك تقسم وقتك تطلع الحساب وتكون vraiment très à jour. Il faut donc organiser le temps, organiser روحك, organiser كلشي. Comment on organise le temps? Ça veut dire يكون عندك la semaine نتاعك وين يكون عندك un emploi du temps اللي تمشى به la faculté. قال اليوم عندنا في لافاك عندنا l'anatomie والفيزيولوجي. alors il fallait من تولي للدار دير l'anatomie ودير الفيزيولوجي إذا كنت capable باش ديرهم les deux. إذا ما كنتش capable باش ديرهم les deux essayer باش دير واحدة فيهم. l'essentiel دير حاجة في هذاك النهار pour rester toujours à jour parce que الناس توقع في le problème de retard وإذا وقعت في الretard vous pouvez pas rattraper. Vous pouvez pas rattraper. Donc أنا juste un petit conseil إذا وقعت في الروتار خلي هادوك لي كور اللي راك روتار فيهم وبدا معاهم. مثلا انايا j'ai pas révisé pour la première semaine فاتت وما ريفيزيت والو. من تبدي لا دوزيام سومان نتاعي نبدا معاهم كوم سي راني اجور. نبدا نقرا معاهم هذيك لا دوزيام سومان ومن بعد نشوف كيفاش نصيب الوقت ونراترابي صوالح تاع لا بروميير سومان كيما هكا باش هكا الواحد ما ينغبنش وما يطيحلاش المورال وكاع باسكو مين تشوف الناس سابقينك وقابطين صوالحهم وكاع وانت راك قاعد ما قادر فيها والو دونك شويه تنضر. Donc essayez تاني essayez bien sûr أنك تكتب bien sûr دير تبريباري لي ريزومي تاعك. دايما نقولها ونعاودها
كاين des livres, essaye de chercher كاين في les drive وكاع des livres bien expliqués تاخدهم وتلفزي منهم تاخد باسكو علاش لي ليفر تحقهم باش vous gagnez des informations supplémentaires وهذوك les informations supplémentaires يخلوك de plus en plus تفهم كتر وكتر شراك قاعد دير. Essayez de prendre des notes surtout pour ناس اللي تاسيستي essayez تاخدو des notes même de faire des recherches c'est-à-dire sur Google, sur YouTube, etc. pour gagner de plus en plus des informations. Essayez de déchiffrer le Coran تاعكم يكون عندك un peu les copier هكذاك. Essayez de dire les couleurs تاوعك على les points qui sont importants. Essayez de préparer des schémas, essayez de faire des repères, essayez de faire tout pour comprendre et apprendre. Et bien sûr, دائما نقولها لكم لازم الأولى vous comprenez après vous commencez à apprendre تحفظوا الحوايج اللي يقلهم حفيظة. دونك حنا ماشين نحفظوا كل شيء نو كاين دي تروك اللي يقلك تحفظهم كاين دي تروك اللي يقلك تفهمهم دونك سي سا وابخي في لا فان دو كورسوس شحال الصوالح اللي غادي يقعدوا لك صوالح اللي فاهمهم ماشي الصوالح اللي حافظهم حفيظة تروح لك مي الفهمة تبقى لك داكور وسيوها غير مع pendant التيرمينال كنتو فاهمين السيونس تاعكم بيان كنتو فاهمين لو ماتس تاعكم بيان دونك ميم كون يجيبوا لكم ان سوجي دروك تقدر تحله لو بلو نورمالمون بوسيبل خاطرش راك فاهم دونك هذا هو le but. Derka, je vais essayer rapidement de parler à les examens. Donc, c'est important de savoir le déroulement de l'examen. L'examen تاعكم كيفاش رايح يدير le déroulement نتاعو. La première des choses le MD رايح يكون فيه un sujet. هذا le sujet متعلق كامل l'unité. Donc يتكلم على كاع l'unité. Donc مين يتكلم على كاع l'unité رايح يكون فيه 80 questions. 90 questions au total. D'accord? هادو les 90 questions au total شهما رايح يكون فيهم بيان سور هادو ال 90 كيسيون رايحين ينقسموا على لي 4 موديول اللي كنا حكينا عليهم. مثلا نمدو ان اكزامبل يكون عندك 20 كيسيون بور l'anatomie même 15 cours ou 5 TP. histologie قال عندك مانيش عارف جو سي با عندك تاني 20 كيسيون. فيزيولوجي قال عندك 10 والاخرى عندك دي كيما هكا يتمشاو داكوغ. ça veut dire que يكونوا مقسومين على هاد لي 4 موديول ويكون سوجي واحد فيه كاع لي موديول. حتى في اورون في لا فاكولتي تاع اورون ما يكتبولكش فوالا لا فيزيولوجي فوالا هادي l'anatomie فوالا هادي منا ما يكتبولكش كاريمون. La durée de une durée de 120 minutes et voilà donc هذه هي في هاد 120 minutes تقد تحل 90 questions. Alors c'est ça. Alors وصلنا la fin تاع هاد la vidéo. Thank you. Ou toujours je vous dis n'hésitez pas d'écrire des commentaires et voilà. Je vous remercie.